База катап амыр-менди, эргим хүндүлүг тывалар. Бис ам бо Дөгээ дагның шыпшык бажына үнүп келдивис. Ынчангаштың бо чараш дагларлыг Бии-Хемниң дагларлыг база Бии-Хемниң база бетинде олуруп алган. Саадап орар. Саадап орар. Ана саадаар дээр ам дег ындыг болду. Канчап болза, бир аз ындыг ийин. Орус-тур бис, ынчангаштың ам баштак чугааны база уламчылаар бис. Ол-ла Шаңгыр-оол Сойнуң «Ачаның шолазы» деп номдан «Чарынчы» деп баштак чугаа-дыр. Чарынчы дээр ийин. Чарын. Чарын. Малдың чарыны, лопатка, үстүн. Чарынга төлгелээр кижи харылыгы чоп. Ийе, ийе. Өрттепкештиң, от чоктапкаштың, тиинде төлгелээр ийин даан. Ийе, чарынчы. Ындыг болду. Ийе, ийе. Ол дийин-даа, чаа, ам улаштырыңар че. Өле өшкүм чиде берген дээн-дир. Өле дээрге, э? Ол дээрге. Өле дээрге. Дораан ол чүве. Чүү-даа келир үеде чүгле словарьдан көрүп баар. Сөстүк. Өле, өле. Өле деп. Айырбас ам чүге кызып тур шей, ам. Ам мына аразы ятпас шей, билбезин ам. Өөренир ам. Өөренир-ле, өөренир-ле. Ам бис өөренмес, ам өөренир ам. Өле. Сивый, о масти лошади, седой. Өле баш, седая голова. Окосевший, просторечно о пьяном. Ийе, ийе, эзирик кижиниң база карактары өлереп каан дээш, ынча дээр чугаалаар эвес бе? Ол дээрге, ийе. Ынчаар харын сивый дээн чүве. Ийе, ам сивый дээр чүве ийин. Алган эмес-тир. Адыр, ийе. Ам сивый мерин деп сөс бар чоп. Ийе. Сивый мерин. Гуглдайын айтырар. Гуглдайын айтырар болза. Чок, Гуглдай эвес, ында ындыг тайылбыр сөстүк деп чүве бар ийин, орус дылдың ам. Адырыңар аа, көрүптейн. Өле. Толковый словарь. Сивый болду ийик бе? Ийе. Сивый. Блин. Серой, серовато-сизой масти дээн-дир. А, өңүн чугаалап турар. Ынчаар ол өшкүнүң. Тускло-серый, серый. Седеющий деп адап турган. Ийе, ийе. Ындыг харын куузумаар хевирлиг шей-ле. Сен ана карактар, эзирик баан карактар деп. Чок, ол дээрге өске утказы база бар аан. Үш дугаар утказы база бар ийин. Ам өшкүнүң аан чугаалап тур сен. Окосевший дээрге ындыг ыргая берген ынчалдыр. Чок. Кудулай берген дээш, а? Чок, харын бо эзирик кижиниң дугайында окосевший ынча чүгле. Карактары эмес хайырап каан. Хайырап каан. Сен ам. Че, шалап конча турган. Ашты эвес. Ашты бердим. Ченим садак дээр. Ол-бо дилеп, суурну бир кылдыр кезип, суур чоок кавызын тегерип, каш хонук айтыртынып, сураглап келгеш, тыппайн бардым дээн-дир. Тегере деп сөстү бир-ле мында көрүп турган эвес бис бе? Тегере. А, чок, бир база бир бийлеңде бар ийин, тегерер дээр ам катап-катап харын кезип көөр деп турар ийин. Деп турган. Кезип көөр? Кезип ынчап шуут катап көөр ам. Чаа келир. Көр, көрүп чазы. Тегерер. Чаңгыс ай көрүп турган. Эм, ону шын эвес адаар болза, орустап адаар болза, тегерер боор аан, тегерер. Тыва дылда кандыг чымчатпас аан, ындыг мурнуку үжүктер э, и, ө, ү дээн уткалыг үжүктер ажык эвезинде чымчатпас ошунаштың. Тегерер деп адаар ийин ону. Г деп үжүк база ындыг г эвес аан, г, г дээр. Тегерер. А. Г, г. Тегерер. Бо. Ында дээш-тир бе? В, г. Бо-дур бо. Тегерер. Кружиться. Описывать круг. Обходить. Делать обход. Присматривать. Доландыр, улаштап турган. Разведывать. Разведывать. Разведывать деп база алыр. Ийе. Ол дийин. Сураглаар дээри, сураг дээри ханы слух, ынчаар айтыртынып каастап чоруп турар. Чаңгыс борбак өшкүмнүң ис-дажы-даа көзүлбес, дараанын көрген кижи-даа чок. Анайы өскүс калган. Оор алган деп каразый бердим. Каразыыр дээрем подозревать дээн. Суур шагдаазынга хомудаарындан чөгенген мен. Чөгенир дээри ханам чүү дээн, чөгенир. Бүзүревес, чигзинер дээн. Разочароваться дээн, кандыг чөгенир мен дээн. Ындыг болуп турар ийин. Чөгенир мен, чөгенген мен. Ханам ынанып-даа шыдавас ындыг болуп турар. Мал-маганын оорлаткан каш-даа кижи аңаа хомудал киирген. Оларның хомудалы ол-ла хевээр барган. Дузалаттыр хире харыы-даа чок, хей чорду. Чарын салыр Чадар-оолга баар деп шиитпирлеп алдым. Сураан дыңнаарымга, чарын салып, читкен мал-маганның барган уун, орук-чириин айтып бээр кижи дээр. Өдүрээн часса-даа, хөлүн черле часпас деп турар-дыр. Өдүрээн часса, хөлүн часпас дээр, ам дег таптыг эвес-тир ындыг. Кижи хандыг бичии частырыглар турар-даа болза, ам улуг частырыглар кылбас боор деп турар ол черде. Ындыг хөлге өдүреп өстүр да, ам аттар демме-ле хөлче баар ан албан. Ындыг бичии частырыглар ханы турар-даа болза, ам улуг частырыглар турбас ирги деп турар. Черле. Ол ден ол үлегер сөстүң утказын дигезип каан. Улаштыр номчулуңарже, артында-ла чарынчы деп чонга шолалаткан кижи болгай. Ооң бажыңынга чеде бээримге, пашта эът бүдүп алган, изиг кара мүннү аартаан, суг-дер дүшкен олур. Дээн-дир. База анаа дердип каан дээзен. Анаа суг-дер чеже безек чараш эстир ындыг чечен-чечен-смаана. Суг болуп каан, часка база ынчап баар шеткежик. Суг-дер дүшкен дээр. Келген херээм ужун чугаалаарымга, уш дээри хан направление дээн эдик бе? Ужу чок, направление дээри шиг, уг-чек, уг-шиг. Ам уш дээрге ам бир талазы деп турар ийин. Кол утказы. Даайдан айтып берсин. Сөстүк даай. Сөстүк даай. Ам сөстүк даай деп адаар, шынап-ла сөстүк даай деп адаар болза, дег таптыг эвес-тир аан. Бир-даа аразам сөстүк даайдан айтыртынар дээр болза, дег шын болуп турар. Хөйнү көрген хөнектиг өлүрген дээр. Чаарынча дээрге. Мана шын дедин эле. Уш чок. Че ол ыш чоруп турбай. А, ужуну көрчү. Странно, ё. Ам доос дег чараш болуп тур ийин, артында чурумалдар, хайны аның бийхем даг-дуглары база чууда ана көк. Тайга-даа бар, даскыл-даа бар. Ам даскыл дээрге үнүш чок дагны база даскыл дээр эвеспе? Ындыг дөгээ-даа ышкажыл. Улуг ындыг теректер, пөш-даа чок ындыг дагларны даскыл дээр. Дег чараш. Хүн булуттар база дег чараш болуп турар. Харын-даа ам ындыг чараш оранга төрүттүнүпкен аас-кежиктиг болуп мисле. Кызылда-даа хоорайга тургаш-ла ам чараш бойдусту көрүп аар. Бо кайы бардың? Кайда ол? Ыш, ыш. Уш. Уш. Бо. Конец, кончик. Чудуктуң ужу, конец бревна. Багның ужу, конец ремня. Хан айтырыының ана бир ужун көргүскен дээр. Хан ана бир талазын чаар көргүскен мен деп тур ийин, чугаалаан мен деп турар. Чарын бар бе? Чок, келген херээм ужун чугаалаарымга. Азы ужун. Азы ужун деп сөс бар эвес. Чок, мындан ужу-да көрүп көрсем. Ужун бе? Анан ужун. Ама шипстер эметти чогаады ирди сес бе деп бодаар болдум. Ужун дээрге талазы. Ол ша чогаатпаккан бис ол. Эм жаман оттулар. Ийе. Олар айдыңны шуут эскерип аппараш чокпун дейбиз. Причине. Ужун дээри. По причине, следствие, потому что, так как, ради, мооң ужун, поэтому, следовательно, ради этого. Шескей. Харын-даа көрөр дийз а. Келген херээм ужун чугаалаарымга. Ынча дээр экен. Келген херээм Чылдагаанын деп тур ийин харын. Ийе, чылдагаанын. Келген болгаш деп тур ийин дегени. Келген болгаштың чугаалаарың ба? Азы келген херээм ужун. Херээмниң ужу деп тур ийин, уш. Херээм ужун. Ындыг дарынча болуп тур ийин да. Чи манап ийин. Харын ынчаарга ам билир, ынчаарга дыңнап турар улустар болза, ам санал-оолдарга бижип каар дег хевирлиг силерниң ам. Немножко төредип кааптар деп бар дээш. Билбес чүвевисти харын билбес бис деп каар сен. Яштың айран. Ындыг-ла-дыр. Чаа, улаштыраарыңар. Келген херээм ужун чугаалаарымга, чарын бар бе деп айтырар-дыр. Кандыг чарын? Салыр чарын. Чарын салдыртып кээр кижилер-ле хөй. Ол хирезинде хол куру кээр боор-дурлар. Оода чарындан хойлап алгаш келзе деп шыжыгар-дыр дээн-дир. Шыжыгар дээрге ам чүү дээн, чүнү хорадаскаар. Орустаар болза харын раздражаться дээн болза, ындыг кылча эсип кам азы. Шыжыгар-дыр. Шыжыгар эвес аан. Шыжыгар. Шыжыгар эвес аан. Шыжыгар аан. Тыва шы болза бир өске болуп тур ийин. Орус ш-ка болуп аан. Ж болза аан. Ж, ш. Көңгүс чий өске болуп тур ийин. Шыжыгар деп адаар. Г болза г эвес, ҕ боор аан. Шыжыгар. Шыжыгар. Бээр эстире. Кайы орда бо? Г, Д, Е, Ж. Ам бо түштү. Ж, Г, Д, Е, Ж, Ж, Г, Д. Шыжыгар. Шыжыгар, шыжык. Раздражаться, нервничать. Ийе, раздражаться, нервничать. Раздражацияланыр дээр эвес бе? Чанып. Ол дейн. Өзүн үзүп, чарнын кезип алыр хире малым-даа чок деп буруузундум. Чиде берген өшкүмнүң хөкпек анайы арткан. Хөкпек дээри кандыг дээн ол? Хөкпек аан. Хөкпей өрөн орар. Ооргазы хөкпек деп турар. Чий анайы эвес, оон улуг өшкү дээр. Ындыг че? Хөкпек дээр. Ам көрүңер. Стресс болдуңар. Мен база шуут. Чүс кулу. Хөкпек мында чоруп турар. Чигзинип чоруп турар. Ону сен аны билбес-тир ам. Че, бодам даай-даайдан айтып берсин. Ол-дур, ол-дур, ол-дур. Хөкпек. К Л. К Л хөк пыр хөкпек. Тощий годовалый козлёнок дээн-дир. Или шын-дыр аа. Хөкпек анай арткан, анай арткан дээн-дир. Кижилерге салым чарып бээр дээш, хой өшкүмнү өзеп, каш балыгны төдер деп бардым деп. Деп кижим мырыңай хорадай берди. Ам артында рынок үези-дир бо. Халас чүве чок деп. Силерниң ооңар чөп боор. Бажыңнардан диленип көрейн, кайы үрегден тып алырым чадавас дээш дүрген өнүптүм. Суурну бир кылдыр эргээш чадаштым. Эргиир дээри шуут долгандыр база мынчап кес-кезээш кээр дээн эдиктен деген. Ылап-ла чарын тывылбас апарган шаг болду. Чамдык кижилерде бар-даа болза, кым бээр деп. Боттарынга херек апаар болгай. Оон ыңай, рынок үезинде кым кижиге халас чарын бээр дээр сен? Ол кадында чарынчының рынок үези-дир бо. Ол кадында чарынчының рынок үези-дир бо, халас чүве чок дээн сөстерин база сактып келген мен. Оозун бодаарга, чарын салдырткан дээш, чажыын база негеп турар хевирлиг. Чажыг дээри чүү дээн болуп турар? Өртээн бе? Харын көвүдедир бис ам. Чыг. Чажык дээн чажырган. Жез мында шиңер. Чажыг дээр эвес бе? Чажыг эвес ан, чажыг. Чажыг. Азы чажык болуп болур. Чажың деп сөс бар-дыр. Чок, чажың эвес. Чажык азы чажыг боор. Чажык. Чажык бар. Чажыкты чазыг деген. Чажыг. О, чажыг. Невкусно, ставший невкусно. Чажың деп чүвең вознаграждение дээн-дир. Сээң чажыг эвес-тир аан. Чажыг чейниң. Чажыг дээр хан ол. Чажыг ол невкусное, ставшее невкусным о мясе тощего животного или животного, убитого после длительного перегона. Ну, бир Эдуард кызын бир дугаарында. Ханындыг херек чок чүүлдерни. Чажыг дээрге священная жидкость. Чажып турар мыялдыр. Мындыр. Турар. Чагаа бээр. Хан чажыгды иштинге деп каан. Священная жидкость, разбрызгиваемая при совершении обрядов культа дээн ол. Ам бо чарын не дээр вообще ким? Ам чажың дээр болза, ам көр, чажыгын дээр эвес ам, чажыңын дээр апаар. Ам-даа чажыгын деп каан. Чажыңын дээр апаар, ам бис чажың дээр болбаза. Ам чажык деп сөс бар-дыр бе? Чек, ам чажыг, чажыг бар. Кандыг болуп турар база? Үр-ле боданып, сагыжым саарыкталып туруп-туруп, кожаны чалааш, кожа дээрим сосед дийин-не. Ам соседтер дээш база дадааш экистен, соседтеривис дээш. Кожалар дээр өзек чараш болуп турар. Кожаны чалааш, өскүс хөкпек анайымны богдуруп алдым. Түк кайт. Өшкүм оорлап алгаш барган ооң хөкпек анайын өскүс каган оорга хорадааным-даа, ону тудуп алыксааным-даа ол хире күштүг болган. А, адыра. Өшкүм оорлаан. Чок, чок. Өшкүм оорлап алгаш барган ооң хөкпек анайын өскүс каган оорга хорадааным-даа, ону тудуп алыксааным-даа ол хире күштүг болган деп турар. Ол бичии анайын безин бооп каапкан чейижигим. Анайымның эгидиг холун какпас туп чүктээш, чарынчы сугже базыптым. Мээң эккелгеним чарынныг холду хайындырып, быдаа кылып иштивис дээр. Чадар-оол чарынны хемдип-хемдип, көске өрттеткеш, ону элээн үр ол-бо аңдара тудуп көрүп-ле ор. Дөстүнмейн. Дөстүнмес дээр хан, дөстүнер дээни непоседливый дээн эвес бе, дөстүнмейн, шуут шыдашпас ан, не оруп бээр ан. Эвес бе. Ынча оруп, «Кандыг ышкаш-тыр?» деп дүвүреп айтырдым. «Кордал чок-тур» деп кижим чөгенип чугаалады. Кордал дээрге чүү дээн болуп турар ол? Көөрүм. Кордаар дээрге претендовать база дээн эвес бе ындыг. Мөге, мөгелер аразында хүреш болуп турда, кордакчы дээрге претендент дээн ынча деп чугаалаар эвес бе? Ийе, ийе. Ам кордал дээрге көрүп турар экен. Оон кордал база эвес. Кордал база эвес. Кордал ам к. Артыкы к болуп турар, ындыг к эвес. Кордал. Кордал. Надежда, намерение, расчёт на кого что-либо. Ынчаарга хан идегел дээн кандыг сөс болуп турар, хейлендиг. Шуут дээн ындыг-дыр. Санаан, манаан чүве чок деп турар. Кордал чок-тур деп кижим чөгенип чугаалады. Баскан изи-даа, углаан чүгү-даа көзүлбейн-дир. Хөлүй-ле кагдым. Хөлүер дээрге ам чүү дээн, шуут хан муңгарааштың чаар ана доңгайып дыңнап баар дээн эвес бе ам база. Дег хатты көрүп тур, сайра эвес бе. Түк кайда орлуп калчый. Хөлүгүр, хөлүер. Ол-дур бе? Хөлүер. Хөлүгүр. Адаанда хөлүер деп баа. Хөлүер. Хөлүер, помрачнеть, иметь угрюмый вид. А, шуут муңгаргай ындыг шинчи көр тудаашнап баптыран хөлүер дээр болуп тур ийин. Ындыг-дыр, хөөкүй-ле анайымны деп хомудай бердим. Хей-ле бооп алган-дыр мен. Ооң орнунга өшкү кылдыр азырап өстүрүп алыр чүве-дир деп-тир. Түү, кайда. Ынчаар муңгарап деңгереп оргаш, канчангаш-ла орун адаанче көрүптеримге, ында чадар шоодайның орбак черинден көк дүк көстүп чыдыр. Чүрээм чым сыырткынды. Өстүрүп каан малының өң-чүзүнүн кижи эндээр боор бе? Ол дораан шоодайны алгаш, ооң иштинде кешти уштап соп кээримге, мээң көк өшкүмнүң кежи ол болду. Оорну ынчаар согур душ бооп туткан болбас ийик мен бе? Ооң кара аксынче өскүс анайымның эгилиг холун бодум-на киир сукканымга, кедергей-ле хомудаан мен дээн. Түк кайт. Ам чарынчының бажыңга чедээргенде чыткан чейин. Чарынчы оорлаан болуп турар шей, ону. Чарынчы эң оорлаашты. Төлгелеп бажыткан. Ону төөгүлээр-ле чадам, анайым болган турар. Чүге ынча чаза кижи боор? Ынчан-даа барган турар. Муңгаранчыг-ла-дыр. Азы, азы ол. Кандай кежик хөлүп каап тур. Кежик база ындыг чүвеге таварышкан эвес кижи. Чаа, катап, катап ам бир садааш кээр болган бис бе? Сен садып эккел-ле. Чаа, чаа, чаа. Ойнаас кээр. Ындыг-ла-дыр, харын. Чаа, азы ам улаштыр-ла тыва дылывысты, тыва улуска чугаалаарывысты кызыдаалыңар, тыва дылывысты кадагалаалыңар, сайзыраалыңар. Чаа, чиик чаагай-ла. Ужурашкыже.